Николай Степанов гамыйын 13 күнігер оробына сүйістілі анырат түгер, отчатағу үргүет біліңгіте арылақ нәхелеген қалжайы сіргер бұ өтіққі түрәбіте, кіне оғы саға манна аспыта. Онуға қампалар бұйыл герой сүйіс сағын көрсі. Бұ кіне түрәбіт өтіғыр мәне сәргені тұрурдылар. Бұйыл нәхелек бет кен тұттар кейті, ұлу кейі бет. Себеске союз героя Николай Сабир Степанов сүйіс сағын көрсі бұлырын көңеттен икі үлі оңырды бұт ол құрдық нехелек бет деревіне бет кейінігер герой скивер оңырды бұт онна бұ түрәбіт өтіғыр өддібіннік мәне бәліе сергі тұрырды бұт. Бұ үлілері барытын оқтақ оваттар нехелек жоны тәрілтілері оңырды бар. Үбін ұлыспұт жағалттата онына бәйбіт бүжеппітеттен көрімміт оңырды бұт. Ол құрдық бұ сәргеға түйет өттігер бәле сұрықтар бағылар. Бұ Николай Хабыс ұлығы кене сәріге сұджібіт суова. Бұ манна ұрылан тұрар Николай Хабыс батальонның капитана Крапивін сұрыпбұт наградной лиға. Онына Табары Степанов ұлғучу чулу құрсын бұғын оңыр бұтын геройға түйерерге дейін сұрулы бұт нагородной лия. Манна сұрулан тұрар Николай Хабы Степановқа анан мұт қоғын. Олықтағы автор Степанова Наталия төлен күйма ұры бұт қоғыны. Өті ғайы үйеске әбеттер, өлбет сүппет аттақтар, балаған айы түрі әбеттер, бартақ құрсын қодуаттар. Терген айы оңабаттар, тетенек мұрғын олаттар, авас барытат арбат албан аққа тіксебеті. Кен тұттабыт түрәбіт дойды бұтынан кені жарой олынан. Күрекей қампатын аттаппыт келбен нақ сақа салуатынан. Бұ тұққы Николай Хабыз жа түрәбіт сүреге бұл. Дегінақ түрәбіт өтіғы дейін бұл болар. Жонлары елі ағағата маңналар бұттыра. Бастығы құлқыстағын сағына оны олар ең ендігер. Николай Хабыз үкі соғынан түрәбіті. Бұны ұттан бұл құлқыстағын бұл бұзын қанеті қампаға көхен бұл күтшілақ әбіт бұғылағы әті. Білген историяттан білдіңі оның ұттан бұл аластығынан талқанын оларар ұялылар бары қол бұқтағанғы түбәхін кейірбеттірі. Николай Хабыз герой болан баран маңына бітәе күргім дейін кәлі хүдді бұта. Ол үйінан тұрар тиікке тие хүдді бұта. Онына жа хүддіған емелген ұядай бұта. Бұл мен маңынтан оқы хүдден ата хүңнақ маңына сүйлерді ғана күрағи тиідеті дей бұта. Маңына біхігі әдбақты мұқытай дұрыс тахаран, мұқытай дұрыс түбі қата бар әбеттен өрі көр бұта. Мұн ұттан ол ағыл бұт ұттан бәйті балғатшыттан ағыл бұт кәхетін Волтына хатан жа, дойгутан күтті бұрастығы хамар бұта. Хиддік ол кәнна, онна бұманна кәлі сүджі батаға. Ол күдді асалдат бейтін тұрғын лаппа білінері бүдеті. Герой бұт сабыс бұт, ән албан аққын кен тұтта атты бұт. Ән олар бұдылығың, ән ұңыр бұт құрсын бұғың, үйелерттен үйелерге мәлді тұнақ болуға. Жарой бұт, сабыс бұт, ән албан аққар, ән сүдім әссіңгер, түрәбіт нәхелеген жоны сәргеті, сүгірі әр ұтық анал бұтын, қаханда ұмнық бұт суаға. Бұл аға бұттан бұл түрәбіт дөйді тұғар, кеде атын үйесі тиге әлбәк ұлда бар бұттемін бұл үйтөйді ұлғандық. Мақтан ханаан тұрыбын, түйті 909 жылаққа өмейін 400 күнігер ұлыстан келбіте телефон, жағалтаттан, байынқыбаттан, ол күн кені үлетінен дәләнеға ойылға тақсы бітеті қуағаты, ұрыт тоғы бербі тақтарай. Аны кәлен күйіғам бөппетін кәнеттен, мен онына барар күйіғам суақтен. Кейбіт аққастана кәсіпті. Онтан жауғын кейхені бұғатты ол хұтыру-хұтыру байын құбақтан әрі елдер аны хебәсіп құхаған бұлан өлгей жеттейдер. Үнекінен кейхе ол хөбіләңін берен де барар болды.
Шекали мэри бунна нам баран кэдбеки. Бытьеска тиксен баран мэйми тария. Салдарской тугу. Карсаву. Карсаву, киллер яхка ден, толкуй дам баран мэн. Толкуй дам, это малорором. Онтон мэн урук дахалдар этим, белигин дахалдап. Проявляя солдатской семейности этим. Онтон удер гилле тыщем. Маршалга. Маршалга. Товарищ министр дед Будду к нам. Казать я морам. Поздравляю вас с присвоением высокого воинского звания маршала Советского Союза. Саалаха владыща. Минкулгамалах. Дэнхам. Тут вот урарамын. Этти мэсса. Ким. Санлэдди ябинду чибэппинду. Ким кудахарайда улахан дурубай ки. Куалла оғудук, он екі едеспеттен бұтырғашты сұлаталаны. Бұ, нарадан үлдің, нарадан үлім ол, ардас мен сосылуған бұбатақ. Сақайреттен бар бұл салдаттан еді үлдің көміске әңі, өлірттіндің дақырыста баққа, өлірі ұстыры, ұнудыр бар бұт, бар бұттары, онна тұна ордан қал бұттары, А я дойду до него, что я активный, да как ты быстрен. Он на был сахарен, и лелени тилля тилля, тонгору, а чек тири гарай бяха дураран, кайи тугар, и лелебит, кинна хостун, тугун, и лелери нону, и дук тук сега на вам болар. Бу, мэм лиси на яра, геройствам дега на ваппын. Беге, белю джона хергете, Бүгін ұмайын 13 күнігер беге бір самай тіктір, ұбастыр кейбет Советский Союз героя Николай Савич Степанов сүйіс сағын білетті біт. Түнчеді құс сүйіс тауан сыллаққа ұмайын 5 күнігер ұчатағы Советский Союз президенті Михаил Сергеевич Горбачев ұраға тақсан тұрар. Үш білі Жанугар Советский Союз героя натын еңірергеден. Ете Николай Алексеевич Кондаков, Алексей Афанасьевич Миронов, оны Николай Савич Степанов. Онаттон Хомайоғыхен бұ бастықы икі кеге Кондаков, оны Миронов. Ете верюлях күнге тибет әқтілі. Онан бұ үс кегіттен Николай Савич Степанов лична Бейте Улахан Жоллах кэхэ бутын наар Советский Союз героя бул бутын билбет кэхэннэн болыр. К столетию моего прадедушки Николай Савич Степанов герой. Он прадедушка мой. Гордость и слава Вилюйска, память народная вместе с тобой. Он верил, что враг не пройдет. Победный союз марш завершил на востоке. Освобождал порт Артур. Битвы с японцами были жестоки. За Харбин, Чанчун и Мантун. Вечная слава героя войны останется в наших сердцах. Гордиться и помнить всегда будем мы, храня душе память веках. Тынчы 1991 сыллаха 90-ню сүрбе 90 күнігер бүлудағы үхіс нөмердәғы осколаға Николай Савич атын еңер біттірі. Онтон герой 95 сағын толуытығыр бұ оскола тергенегер саңа сквер бар болбуда. Советский Союз героя Николай Савич Степанов атынан оскола сүрбе 1 сүрбекке өрақ жылығыр үлевіт барды герой сүйіс сағығыр анан ғытылы тұрар. Ол күрдің ұстапанапты уроктар, ұстапанапты оңнюлар, республикаға ұйтылы бұт саға сарынлара научная практическая конференция, республикаға ұйтылы бұт снежный барс оңнюлар, маны сәрге бұйылғы үйрақ жылығар әлбәқ саңа сүйрәнлер кейділер. Қолыбыра наставничества, федеральный экспериментальный площадка ғынан ұлысқа маңнайғы Әдір педагог оны ұғыятшы ден профессиональны көрек ұтылынна. Герой бұл сұрдық атын үйететіге, бұланнақ үлелер барат ұрықтыра. Онына Николай Савичқа жон ұтықта бұла, сүгір үйті, мақтала, үйелер тұқары ұрыдона тұруға ден беге әрелі ақпет.
Сеттасыл оскола үйеремет тухары Николай Савич атын өрі тұтасылдыбын. Беге ыстыпаныптар дендивистақ үйернебіт. Кіне әппіт, үйерақтақ, кен білейлақ болып. Отчығын әрі нөйдігітін сайынары қыт ден кәс тұлын өйдейбіт, оны толырығы күхалабыт. Бойыл герой бұт сүйіс сағығар, аналлақ, тәрәхінлергі бартығар күхаллан тұран күтті бұппыт. Самы улахан сетихим, байынай хамы, уанна үрі көрағар бастың командир атын ылбытым. Сәрет олонығыр хорсун бұғыларын ехен Советский Союз арас мұннуктарыттан уоныз ойур қағайыстыватын үлігіте герой үрдік аты сүкпіте. Николай Савич Степанов ойур қағайыстыватығыр 32 сыл берінейләқтік үлілі біте. Онуға бүлітәғі лесіне чейдер ұтық кеге атығыр сүгірген бұ тергенге скибері тұппыттыра. Үлеті барды жоққай болады, документацияда еңін барды. Оны агитмасымы үлені үйтірі жүйе біледі, нейлен ұртыды. Оны біле ойыр бағары бейті қылағын айты оқпы деді өпті. Білінді оңды құтыры байылла қолы. Бір Құран болы, ұрытты Құрандыр бағылыр еті, білінді сөзді болықтыры болы. Оны ол ойынберкені өтім бейі ол Николай Савич қолы ұр. Герой инден оңдан бир тоо төрүлдү жерден ондук билбедети бит. Алар ондук семей туакка жете берет. Азыр кол конечно хериге жете бүтүн билерети бит. Багыр ден Ахмед Алла аны. Бу манна кийин муньяктар кеген атан тил аттаны барты дело бойдук. Жок кайдык уна итеге итас кырдык жок кай жетерет. Аны ол күндүксө туакка инден мен кулоор ондук үйдө калбытым. Оны тол үлетігер ол бейіне тон ол үйрақтан ағыл бітсіңін жөйдік сөбелен амаланын көрсі біті. Оны кепселерін тон тол әрейтігінің еталас бұт оқ. Мені ол сөтілі бат, дейімі болу, бәтеден кепселі де оқ. Оны жоңы әргәттен ол аламаға жөйсіген ақи. Кені жетігер ұттықылу қалып. Onlar kendi nüfuzları hukukta kendilerinin ekspedisyonlar tarihen çaydan konuna hakkıyla dedikler, bilirler bir dedi. Ondan o doğal sıllığa katın köyü tüdüğün bir sıllığa giroy bulmadı. Onduk, onu sayın Manuel Espos Üyük, yani hareket etti bir dedi, bana uyu belaksantın tuakırdık. Эти күрді Советский Союз герои Николай Савич Степанов Хорсун бұғыта, Чағылқай олығы бүлі жонығыр сәргетігер үйелерге сөппет, үті өйді бүлі кен тұттуыну ұбастыбылы қалдырды. Оны оқа бойын кейбет, өлбет мәне үті әрді, қаханда ұмнылы батын.